Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga ita ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a landa. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak nga agpayso ngem iti bayaw ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Landa. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. At iti para kan kalanda. Nangina aprotas na kita. Nagduduma pa'y. Agyamanak, Manong Ador. Di na ko nawagan iti Manong. Ador ko namlatakan niya kon. Tamas sweet adenggan. Sige, Ador. Imayak. Tao may kumanan idarirag ti panagayatukan ka. Sabay ko mata, sungbatan nakitan. Ador, imbagak matenkan ka nga awan pay dayta iti panunot ko. Kan maysa, baknang kayo a pamilya. E dinto ta nakurapayak laeng. Kas makita mo't, agis isturak laeng diti balay mi. Sana parikot dayta. No kayat mo tidakdakil ang negosyo. Siyak timang tadi ti pagpuunam. Ador, pasensya ka na talaga. Ta sa anak pa'y ang nakasagana nga agayat. Apay, agar aram kan ni Ador, abaknang. Di ko tsipay nga umay diti balay. Idinto ta di talabangir akal sa adat ti balay na. Ay na, agpasikat nga taa, iti kunana, lakay. Tatang, agar aram kanyak ni Ador. Ang saan ko nga ay ayatan? Di mo kaya atkes baknang. Saan kanto nga grigat iti dinana? Ay, di ka agkam-kam malilanda. Diyak magustuhan ni Ador. Lastong mo't. Nana. Oray ata baknang. Kayat mo nga rod ni Ador aparakin ni Landa. Gapula ang tabaknang nga uray lastog mo't. Ay na, awan mo't masnup at trabaho na. Sakit agdip dependarlatan kadagiti naganak na. Ay nabakay. Uray pa'y kunaag akayat ko ni Ador para kanilanda. Depende day ta, iti anak ta. Ay basta, Landa. Saan kang agkam-kam malikin ni Ador? Diyak magustuhan da di aparakan ka, anak ko. Wala nang. Awan pagdanagan nyo. Ta saan kun to asong batan ni Ador? Landa, nagitsenda akong itinyag ko dito eh. Nagswildo ak naminan. Manong Rudy, nagadumot ng dagita ginatgatang mo. Adda ka di pa'y natda iti sweldom? Ang mga nonya ti ko na antikabsat mo, gapo iti dayta. Awan bibiyang na, no pangigastosak iti kwartak. Kan may sa, at damat trabaho na. Nakababain ngamin kan kuana. Kan mang tedak iti kwarta, para kada kayo kiniletlet. Ha? Adda ka di pa'y matda iti sweldom, manong? Adda Ayos laeng, nga uray di nakikan iti kwarta. Umdasen agim matang ka iti sidaan kan gatas ni letlet. Basta ikang ka iti kwarta. Igatang mo iti kahit mo agatangan. Si kangarod ti makaam mo, Manong Rudy. Angam, urnungag, tasaan anasaya ti gastadora. Kasanon, no adda emergency. Dayta ti kayat ko ken ka. Manakam ka talaga, Landa. Kanya ngay Landa, kumusta ngay? Nakapagpanunot kan? Sungbatan ako na. Nasawak kada mamakan papa, asikati kayat ko ngay kalaysa. Ha? Kaya't imanugod da. Isuda ka nung timakamu iti kalaysa ta. Imbagak magtankan ka, asa anak pa'y anak kasagana, Ador. Mang sapul kalangan iti sabali nga ikalaysam. Nukasta, sanak nga iayatan? Sorry, Ador. Ngamday tatipod no. Paayin na? Siyak amay sa abak ng tinagtaudan na apamilya?
Ay sos, ang mga nagbabawi kanto no sa bali, ti kalaysa ka? Sorry talaga, Ador. Ngam saan ka nga ay ayatan. Awan apulos ti mariknak apa nagayat kan ka. Sige. Ngem amok nga agbabawi kanto iti udi na. Baknangak. Idinto ta nakurapay kayo lang. Amok dayta. Hangam talaga asaan ka nga ay ayatan, Ador. Isong awan tinaskan apag babawya. At dakakano dito likodan ti balayo, kuna ni Nanang. Iso asinurot ka. Mang purusak iti bunga tinateng ni Nanang. Imbag lang ada si daan. Nakaumay ka man, Manong. Sukunam ka din ni Letlet? Mabalin ka di, adwa kayo asukunak. Ha? Wenlanda, rumwar tayo kadalitlet. Nagsweldo ak. Iso akayat ko arumwar tayo. Sige. Tulungan kan ngagporos iti bunga tinatang niyo. Tapno daras malpas. Kalpasan na, rumwar tayo. Nanang, innakbiit agdigos, tarumwar kami kano kadamanong Rudy. Rumwar kayaw. Wenanang, kan palasan nyo matan ni Letlet. Adda baro abistida ginatang ko para kan kwa. Dayjay ti pasuot yo. Wan, alaing ka nga rudan agdikos. Gamsa dino ti papanan nyo, tarumwar kayo. Basta nakunamat ni Manong Rudy arumwar kami atalo kada Letlet. Kan awan mat aramidak ita, Nanang. Iso pinatgakon Alang arudan, ingka nagdikos anak ko. Tapon lasak matan ni Letlet. Mangan kalata, Manong Rudy. Tasyak ti mang subukan ni Letlet. Agyaman ako na ikan ka, Tasikan ti mga asikaso kiniletlet. Sipod pimusay day di kabsat mo. Ket, iday pa yun balay yung agnanaed. Dua kami mo't kan ni Nanang amangay aywan kan ni Letlet. Kan nairwam kami nga adda ni Letlet ijabalay. Kat syempre, napatagmat kada kami ti kaanakak. Agyaman ako na Alakit din, mangan kalatan, Manong. Tasublatem to nga ubaan ni Letlet kalpasan amangan ka. Tasyak tumatan ti mangan. Ne, anya ti kayat asawan ti panagawid yu dito balay, Rudy? Anya ko matidakas na ngay. Hoylanda, kabsat mo day di asawa ni Rudy. Ngam anya ti kayat asawan ti panagkuyog yu? Kat kaduhayo pa'y ni Letlet? Apay, so katamon day di kabsat mo iti biyak ni Rudy? Manang Norma, di ka agsao iti kasta. Nakadkadlaw matakasta. Awan delikade, sam a babae? Di ka lagbain. Mangan tayong, nakaluto akon. Sige, Nanang. Sana bali ta nakaturugan ni Letlet. Impaidakon iti iddana. Umay kan Rudy, intay manganan. Wenanang, Addan ni tatang yu ijay kusina. Imunan ijay. Ala, nagsasarita tayaw, kabayatan ti panangan tayaw. Anya kumamat ti pagsasaritaan tayo, lakay. Sigud mo't nga agsasarita tayo no kastoy apandangan, tatang. Nagaduti istoryayo. Yawat mo manday ta si daan bakit. Atoy. Naimas to'y linuto madinengdang. Ay, Rudy Barauk, mangang kalata. wen tatang. Barauk, manumot tinatawag sipod pimusay day di anak may. Iso mabalin mo lang ti mga sawa manain. Apaya kasta ti bagbagam iti manugang talakay. Saan mo tadakas no mga sawa manin ni Rudy? Iti kasta, adda kadwa na mga iwan kanilitlik nga anak na. Kasanaon no makiasawan to ni Landa. Nangruna pa'y nga raw no makatumpong iti lalaki ang nagalas ti ugali na.
Ni tatang talaga. Kat kasano nga rod mo't no makatumpong ni Rudy itinagalas ti ugalin na. Ya, Kat nakakaasin to ti aputa abaot-baoten na. Ay nananang, no bilang man, saan mo't amabalin Jack itulok aranggasan na ni Letlet. Di uray ang nanayonan nga agyan diti balay ni Letlet. Siya ko na, agbalin nga inana. kasanaw no danton asawam. Isungarod apilyek to ti lalaki anaanos kan man nakaawat, tatang. Malaalala. Nasaya at nga rod no kasta. Rabiin, Manong Rudy. Mabalin mo lahat ti maturog iti bakanti asiled. Inton agsapalaangan ti panagawid mo. Landa. Ha? Landa. Ti imak, Manong Rudy. Pinatputamatan. Landa. Kuna man nga agmauyongak. Ngam awan mabalin ko. Anya ka din ti sasawam, Manong Rudy. Agayatakan ka. Anya? Day tatipod na. Ngam, Amok asaan na may parbang. Ngam day tatipod no ariknak. Agayatakan ka, Landa. Jakon malapdan ti panagayat ko ken ka. Nang runa pa'y, tanapatigkan ka ti anak ko. Manong Rudy. Kasapulan da ka kiniletlet. Agar mo sarkan, sakbay arumwar ka, Manong Rudy. Agyaman hak. Ken adan insagana ka balon mo. Di ka agdanag, tanaimas ti balon mo alinutok. Mabalin mo nga i-share kadagiti ka opisinaam. Nikat, agyaman hak ah. Italamanin nga agbalo nak. Diyak ngamin makaluto iti balunak. Isungay jelatan kantin ti pangpanganak iti aldaw. Saan nakakadi nga ilutlutwan ni Manang Norma, akabsat mo? Saan nga rod? Ala, bayam, takanayon kan nga ilutwan. Day talang, taumay mo dagasan dito balay, tunggal agsapa. Maaramid mo dayta. Apay kitin asaan? Pagyaman ak unay no kasta. Landa, adda nadlaw ko kada kayo kin ni Rudy. Nanang, Adda ka din nagkinaawatan niyo. nanang, pakabasulak nga ta, no agayatak kan kwa na. Kayat mo asawan. Agayat ka kin ni Rudy. Jack paglibakan day ta, nanang. Ngam, saan ko pa'y asinong batan ni Rudy? Ngam, impaksana ti panagayat na kanyak. Siya kano ti kayat nang agbalin nga inan ni Letlet. Ay, awan lakad inti sa balay, anak ko. Nanang, No para kanya, saan mo't kit di adakas? Tanabayagan apimusay day di kabsat mo nga asawa ni Rudy. Ngam sigurado anagadun to ti sawen ti tao kada tayo. nanang, Kastamot taon dagiti kakabagyan tayo, anak ko. Amang ano anyan to, ti maibagada. Napudno akin ni Landa, nanang, tatang. Kaya't ko nga ikalaysa. Nga uray kabsat day di asawam. Maawatan nakmat siguro day di asawak, tatang. Nang runa pa'y, tay patpatag ni Landa ni Letlet. No siya, awan makunak. Ala, panunutan nyo, anaimbang. Sa bagay, manumot na natawan tinapalabas. Sipod pimusay day di asawam. Awan dakes na no ni Landa ti pilyak nga ikalaysa, tatang, nanang. Naragsak ti anak ko, no ni Landa ti agbalin nga inana. Anya ti makunam lakay. Ay, da kayo nga rin ti makaamaw barok. Naragsak kayo laki di ka nilanda. Di awam parikaut. Anya? Agkalay sa kayo? Hoy, Landa! Talaga nga awan dili ka day sa manya.
Manang Norma. Di mo lapang panunutan ti kunaen dagiti tattao. Awan bibiyang ti sabali a tao kada kami, manang. Saan kayo kadi amabain? Awan ti rumbang apagbainan mi. Saan ka umanugot? Umanugot ka man kan saan. Agkalaysa kami kinilanda, manang. Awanan respetom kanyak. Ti kayak mo latan ti matungpal. Saan na kami amalapdan kinilanda? Pasensya kan Manang Norma. Ay ayatan mi ti tunggal maysa. Kat paikalay sa akan ni Rudy. Mangibabain kayo. Agkalaysa kami iti kabitan a panawen, manang Norma. Umanugot ka man, wenno saan. Ita, nalpasan ti kalay sayaw. Nasay saya at no dito'y kan balay ngag na Rudy. May mayat mutlaeng, tapno saan kayo asumina kada kamay. Di mi kayat amaya dayo kada kami ni Letlight. Wenanang, tatang, matungpal ti kayat yo. Kasanon ni Manang Norma. Agmay-maysan ija balayo. San mo na panunutin ni manang Norma? Tadaan iti buko da biyag. Alang arod. Agnaed ta dito balay. Tadyak mo't kayat ti maisina kadananang kantatang. Awan babain mo at talaga, Landa. Nagpaikalay sa kay ti kabsat ko. Aging ka di ita. Kat kastalat ta ti sasawam Manang Norma. Agasawa kamin ka ni Rudy. Kat awanan mabalin mo. Nagado a babae dita. Ngam si kapay laang ti kinaya ti kabsat ko. Akas la si kalaang ti babae dito'y lubong. Sipod pa'y Manang Norma. Jakon magustuhan ti panagsasaom kanyak. Adda ka di mapukaw kan ka, iti panagasawa mi kan ni Rudy. Natangsit ka pa yan nga agsasao. Awan at talaga babain mo. Awan mabalin ko. No kasta tiriknam kanyak. Saan ka ang magustuhan a para iti kabsat ko? Isu nga oray saan kan nga agpakpakita kanyak. Da kami ti sarsaritaan dagiti kakaroba mi. Ken ginura na kami meten ni manang Norma, Mr. Lonely. Nupay kasta, saan nga isuda ti laped itinaragsak a pamilya mi kini Rudy. Alakastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Landa. Agyamanak pagayam Landa iti daytoy apakasaritaam. Timakunak, bayan nyo laeng dagiti mangsarsarita kada kayo. Taawan maitid da apagsayaatan nyo. Naragsak kayo kini Rudy, kat ituloy laeng dayta. Saan kayo apaapektaran kadagiti madi asasawenda kada kayo, tapno awan ti agbalin aparikot yo. Ipaneknek yu kitdi kadakwada, anaragsak ken natal na ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinged itinagan a Landa, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.